Banyak orang cuma kenal buah kedondong yang asam dan segar, tapi jarang yang tahu daun kedondong ternyata lebih hebat dari yang kamu bayangkan. Daun ini mengandung vitamin C tinggi, antioksidan, dan senyawa antibakteri yang kuat, teman-temanku. Cocok untuk meredakan batu, mempercepat penyembuhan luka, sampai membantu mengatasi diare secara alami. Cukup rebus 5-7 lembar daun kedondong, minum hangat 2 kali sehari. Sederhana, alami, dan efeknya terasa lebih cepat. Kadang yang paling bermanfaat justru yang sering diabaikan teman-temanku ya.